Ora e hoa mā, hei whakakapi ake i te karere i tēnei rā, ko te whakaara ake anō i te inamata hei tānga wairua mō tātou. I toa a Waihīrere i te whakataetae o Te Matatini i te tau 2002. I tīmata te kapa nei i te tau 1952, ā, koirā tā rātou taitara Matatini tuarima arā i te tau 2002. I mahi pūrongo a Te Whetū McCorkindale, tētahi o aku hoa mahi o mua, mō taua kaupapa whakahirahira, tēnā kia mātakitaki ake tātou. I puta mai i te Waihirere. I te Rātapu kotahi te ipu i te toi, ko tērā a Duncan McIntyre mō nā kaute whakamutuna. Tokoono nā rōpū i tohungia hei whai, hoi nō te tauhanga o te puehu ko Waihīrere i puta toa. Ko wai ake, ko Waihīrere. I te Rāhoroi i tohaina te maha o nā taona i a Waihīrere te whakaeke me te haka, tuarua mō te waiata tawhito me te waiata ā-ringa. I tēnei tau i kite te uru o nā ropu e toru mai Te Arawa ki roto i nā whirina whāiti, Te Matarai i Ōrehu, Tūhourangi ki Ngāti Wāhiao me Ngāti Rangiwewehi. Ko Te Waka Huia anake mai Tāmaki Makaurau rohe, ko Whangarā mai Tawhiti te tuarua o nā rōpū mai Te Tai Rāwhiti. Ko Te Matara i Ōrehu nā toa o tērā o nā whakataetae, ko rātou ka hoki me nā kaitātaki toa i riro tonu i a Wētini Mītai Nātai rāua ko Taini Morrison nā Hōnore. Tētahi o nā pūmanawa a te huna mātakitaki ko Te Waka Huia, I toa i a rātou i te waiata ā-ringa, te poi me te whakawātea. Ko tētahi mīharotanga, ko tēnei, kaua tātou e whakapōhēhē kua kite tātou te taumata o ngā, o ngā kapa haka nei. Nā te mea ka noho koe i roto i te mīharotanga, ka oho koe, ka kite mea rerekē koe, mea rawe koe. Ināianei te mahi nui a Ngāti Whātua ki te whakapai i nā waihotana a te 30,000 i puta ki Takaparawhā. Hei te 2 tau e haere mai nei ka kitea anō ki te rohe pōtae a Rangitāne ki roto i a Manawatū.